Ibu ini sengaja batuk-batuk pas orang ngomong. Kalau nggak tahu kemarin ibu-ibu yang sengaja divideoin gara-gara sengaja batuk-batuk pas orang lain lagi ngomong. Ya ternyata si ibu ini juga sengaja ndang-ndangin kursi yang ada di sebelahnya sambil belaga kayak perutnya lagi sakit. Habis itu orang ngevideo ini langsung komplain ke ibu ini gara-gara risih sama batuknya si ibu ini yang dibuat-buat. Dan habis itu ibunya ini langsung marah-marah gak terima. Dan kocaknya bocah ibu ini langsung lempar kursi dan naruh kursinya pakai muka yang ngeselin. Dan bukan warga Indo kalau orang kayak begini gak digoreng.